¿qué tal, señores? Como algunos me habían preguntado un poquito sobre el chaleco Sira, cuánto salía, peso, cómo lo llevaba configurado y demás, y tanto ha dado que hablar porque dicen que es de los chalecos más pesados. Bueno, sí, yo creo que es de los más pesados, pero a mí me gusta jugar pesado, entonces me da la seguridad de entrar en un CQB, me protege bastante, de esos bolazos en las costillitas y demás. A mí me gusta, ¿vale? Entonces, bueno, les voy a comentar un poco sobre el chaleco. El chaleco anda sobre los 55-60 euros más o menos, pero no te viene así, ¿vale? Esto prácticamente todo se lo he puesto yo. El admin pouch no te viene ¿vale? Este me gusta porque tienes aquí para la identificación, tienes aquí dentro otro bolsillo, yo aquí llevo las botellitas de CO2, tienes otro bolsillo grande aquí, tienes un bolsillo interno donde te viene un portamapas. Yo lo utilizo para guardar móvil y algo de comer, barritas energéticas y cositas de estas, ¿vale? Y te viene aquí delante para el parche. Este lo compré en Multicam, el que te viene es este, no te cabe más. Es un admin pouch pequeñito, pero bueno, es útil cuando te lo compras. Yo desde que pude lo cambié, ¿vale? Útil porque puedes pegar algo delante, pero dentro, ya ves, no te cabe nada. Un tico ya queda muy hacia fuera del bolsillo y no te cierra bien. Entonces, bueno, a mí no me resultó muy útil. Otra cosa que te viene, cargador de pistola. Yo en este caso no se lo tengo puesto al chaleco, te viene uno, yo se lo tengo puesto al primera línea y como tenía otros guardados, pues los usé y este ahí se quedó. Te viene un portacargador bastante grande, uno triple, te caben los cargadores de AK, un poquito justo, pero te caben, y los de M4 sin problema, ¿vale? Yo se los quité y los sustituí por estos Delta Tactic. Podía haber comprado uno triple y uno doble, pero en su momento fui comprando poco a poco porque no sabía lo que iba a necesitar ni tenía claro que esta iba a ser la configuración. Podía haber puesto una línea triple atrás y una doble adelante, me hubiese quedado perfecto. Me hubiese costado una sobre los 9 euros y la otra sobre los 7. Y no en este caso, que cada uno me salió sobre los 5 y pico. Pero bueno, lo fui comprando con el tiempo y es lo que hay. No tenía claro dónde los iba a poner ni cómo los iba a poner. Los últimos que fui comprando son Multicam. Los primeros verdes, como el chaleco, lo que pasa es que como están detrás, pues no se ven. Simplemente los tapé con el Multicam. Para los guantes llevo una hebillita de los chinos, de AliExpress. Me costó, no sé, 50 céntimos, 60 céntimos. Y cuando no estoy usando los guantes, pues los llevo allí. Otra de las cositas que te trae, un pouch de radio. Yo llevo la Baofeng, es pequeñita. Entonces, bueno, aquí dentro se iba mucho hacia adentro. Yo lo que hice fue ponerle bolsa centro para rellenarlo. Y ya está. Y así me subí a la radio y puedo llegar yo desde... No puedo cambiar canales, pero sí que puedo llegar al volumen desde aquí detrás y subirlo o bajarlo en algún momento dado. Y lo otro que te viene es otro portacargador doble. Yo se lo puse aquí detrás para darle cargador al compañero. Como yo suelo ir de primero, pues para que tenga munición el segundo en dado caso que se quede sin cargadores. Si se dan cuenta, no lo tengo puesto con el velcro para no... ¿Vale? Simplemente metí esto por dentro y se me ajusta bastante bien, ¿vale? No se me salen de ahí y lo pueden sacar y no hace tanto ruido. Y lo otro que te trae es este bolsillo, que no viene con el parche de médico. Es un bolsillo bastante grande y yo lo tengo como un botiquín, pero botiquín real. Llevo suero fisiológico, soluciones antisépticas, venda, gasa, tijera, guantes, de todo un poco, ¿vale? Hasta ahora no lo hemos tenido que utilizar, pero sí es verdad que cuando no lo tenía, siempre alguien se daba un golpe, un raspón o algo, entonces, bueno, pues ahí ya lo tenemos. A mí no me importa llevar el peso, así que ya eso es buscarlo ustedes mismos. Y más nada, a ver, no te traigo más nada, tenía todo guardado aquí debajo. Yo le puse un camelback, me salió sobre los 20 euros más o menos con bolsa y todo. Puse la manguerita el tubito del camel por dentro del chaleco. Puse también por dentro del chaleco la correa de un punto para que no me tirase del cuello ni de nada, sino simplemente la pasé por dentro de las hebillas, la trabé aquí y puse un mosquetón. No hace ningún efecto porque queda bastante justo, pero a mí me daba más seguridad poner ahí ese mosquetón. AliExpress, 1 euro.
90 céntimos, no sé lo que me costó, algo así, ¿vale? Creo que venían 5 o venían 10 por 5 euros, una cosa así, no sé, me salió nada. Vale, por delante, unas luces químicas de Atreso, AliExpress también. Un bolsillo de radio. A mí no me convencía mucho la Baofeng aquí porque bailaba mucho y por mucho que la ajustaba no me gustaba cómo terminaba de quedar, así que me vino perfecto para la Granada, ¿vale? La Granada me cabe ahí perfectamente, no me da problema. Estaba pensando en poner uno igual en la parte de atrás para el segundo hombre también tuviese acceso a granada, pero bueno, eso más adelante, tendré que comprar la granada y demás. Y bueno, ahí está como proyecto, no sé si al final la pondré o no. Ya les había comentado los cargadores, les había comentado el admin, el PTT lo llevo aquí trabado, justo en la villa que si tiras se supone que en el real desmontas todo el chaleco, en este también lo desmontas, es un coñazo montarlo, así que no les aconsejo que tiren de aquí. Una villita para trabar la manguerita del Camelback, también igual AliExpress, no sé, menos de €1, no recuerdo exactamente porque son cosas que vas guardando ahí en la cesta y un día dices comprar y te gastas 6-7 euros y te llegan montones de cosas. Igual que este mosquetón con esta otra villa, ¿vale? Que es una villa articulada. Esto lo llevo al casco, lo llevo dentro del casco, así que de momento va un poco colgando por aquí. Y este otro bolsillo es bastante grande, no viene con el parche, también se lo tuve que poner yo. Me viene bien porque se ajusta aquí con un elástico y llevo dentro otra carcasa de granada, ¿vale? Y en el bolsillo mayor pues me queda espacio, meto paquete de clines, a veces meto también algo de comida, las toallitas para las gafas, un poco de todo un poco, ¿vale? Y vale, otra cosa, para ajustar el chaleco por detrás, debajo de la bolsa del Camelback, tenemos el velcro que nos va a dejar ajustarlo. Yo lo llevo ahora apretado al máximo, estoy sobre unos 78 kilos más o menos me pueden ver. Bueno, a mí ahí ajustado al máximo me ajusta bien, aparte porque tiene estos velcros en la parte delantera, ¿vale? Otros chalecos no lo tienen, por este. Por una cosa se me llevó a decidirme porque siempre el chaleco al correr se te mueve un poco, este te queda suelto y se mueve, pero el interior no se mueve. ¿Vale? Tiene estos velcros interiores, te los pones y tú irías aquí dentro, ¿vale? Entonces ellos te quedan aquí como unos brazos sujetando el cuerpo, el chaleco ya se queda sujeto al cuerpo, pones la siguiente parte, ahora desde aquí en la cámara no se verá cerrando este, pero con este sí, ¿vale? Cerramos este de aquí, bajamos y el chaleco ya se queda montado y tú irías dentro del bolsillo que habíamos hablado, ¿vale? Te queda sujeto y el chaleco se te mueve un poquito, pero no se te despega del cuerpo, va pegado al cuerpo, pero con el propio movimiento del cuerpo. Entonces, bueno, a mí me ha resultado útil, si es verdad que es un chaleco que pesa, probé el JPC, probé la VS, la VS me gusta, el JPC me parece muy corto y hay otro que no recuerdo ahora el nombre, soy muy malo para los nombres y para aprenderme todo esto. Yo voy a jugar, no a aprenderme tantos nombres, pero bueno, intento en lo posible aprendérmelo. Este es el más pesado, también es el que más me cubre, me da más seguridad y a mí me gusta, como ven, cargar mucha mierda. Entonces, como cargo tantas cosas, a mí pues no me molesta que pese ese poquito de más, que no pesan los otros. Viene con unas placas de goma espuma, viene la delantera y la trasera. También las venden de PVC, pero yo no lo veo necesario, ¿vale? Bueno, como viene el chaleco de serie, se puede utilizar. A mí no me gusta, porque no es mi forma. A mí, por ejemplo, no me gusta llevar los cargadores aquí, no sé, pero perfectamente los puedes llevar como llevo yo los de atrás, para que no estés haciendo el sonido del velcro. Te viene completito porque viene para la pistola, viene un admin que ya no cabe mucho, pero bueno, algo tienes. Y te viene el de atrás y el bolsillo grande también, donde yo llevo el tema del botiquín y el de la radio. O sea que es un chaleco que viene bastante completo, ya les digo, sobre 50 y pico, 60 euros. Ningún chaleco te viene con los bolsillos como tú quieres. Entonces, bueno, puestos a comprar bolsillos, prefiero coger el chaleco que más me guste y comprarle los bolsillos, que en el momento que quiera usar el JPC o el ABS o el que pille, es simplemente cambiar
bolsillos al otro y ya está. Los bolsillos los tienes, los vas comprando con el tiempo. Yo esto no lo compré el primer día, yo lo usé así y con el tiempo pues fui comprando un pouch, fui comprando otro, un día compré una cosa, un día compré otra y fui probando. Al final lo que me gustó fue esta configuración, que es la que más tiempo he estado usando, excepto los cargadores de espalda, que llevaré poco, 2 meses usándolo. No sé cuándo publicaré el vídeo, pero a día de hoy eran unos 2 meses que la estoy usando y es lo último que he modificado. Y bueno, a mí me resulta útil. El Camelback sí no lo suelo usar completo porque son creo que 2,5 litros o algo así. Es mucho peso y no me bebo el agua, entonces me parece absurdo llevar tanto. Llevo, no sé, poco más de medio litro, 750, 800 por ahí más o menos, según el día le echo un poco más, un poco menos. Y ya está. Cualquier duda que tengan, pues me preguntan y les intento ayudar en lo posible, ¿vale? Venga, saludos chicos.